Bonswar e mersi pour gard sa randevou pour sa enn tet a tet. Ozordi nou envite se Property Management Company, PMC, ki zer bann lakaz gouvernman. E ozordi zot pou koz lo ekspilsyon son bann kliyan ki pa pe onor zot bann langazman pour pey zot lakaz ou propriyete. Alor, avek nou ozordi se Sef Egzekitiv PMC, sa se Manmzel Evelina Antar. Bonswar, byenveni pour fer letan pour vin lo plato Tet a Tet. Bonswar, mersi. Premyerman, depi konmansman lannen, nou'n remarke ki zot in anrezistre 16 ka kot dimoun pa pe pey lakaz e zot, zot pe pran aksyon avek sa bann dimoun. Dan ki sirkonstans ki sa bann dimoun pa pe pey zot lakaz? I annan diferan rezon ki dimoun i donn nou ki zot pa pe pey lakaz. I annan ka kekfwa bann paran tousel, zot pa dan lanplwa, ouswa zot lo lanplwa casual, ouswa bann dimoun ki annan bann problenm medikal, ouswa bann problenm sosyal, kot partner ouswa zanfan i dan drog, pa pe kontribye kot lakaz. So sa i bann diferan sirkonstans ki kliyan i donn nou rezon ki zot pa pe pey zot lakaz. Me selman laplipar ditan nou ganny sa bann difikilte si kliyan pe fer cash payment. Si zot pe pey zot lakaz atraver sorti lo zot saler direk, ouswa sorti lo zot kont labank, la byen rar nou pou ganny difikilte avek zot. Kan ki zot deside pour dir, be ou konnen, entel pa pe peye, nou pou pran aksyon avek li apre en peryod 6 mwan, apre en peryod 1 an, kan ki zot antre, zot pou dir, be gete, ou pa pe onor ou langazman? De sito ki nou, nou vwar en dimoun i pa pe pey son lakaz la, i annan, nou kriy li, nou telefonn li, nou kriy li, nou fer bann counselling avek li. Konmsi nou edik li lo ki i bezwen pey son lakaz, i bezwen onor son lagreman. Me selman kliyan, si zot vin kot nou volonterman, ki zot met devan nou zot difikilte ki zot pe rankontre, i annan bann diferan mezir ki nou kapab servi pour sey ed zot. OK? Si zot pe pey lakaz, nou ordinerman nou polisi i 25 an konmela, avan ti 30 an. Si dan sa ou pe pey dan en dele 15 an, nou vwar nou kapab redwir sa peyman pour tir sa burden finansyel en pe lo ou, nou sey aranze, OK? Si en dimoun i annan en ka medikal, nou kapab donn bann grace period, apepre 3 mwan, pour zot al fer en demars, kekfwa pour al ganny en welfare, en larzan pour antre. Me selman, bann dimoun ki pa vini, malgre nou kriy zot, nou anvoy let, zot pa vini, i annan ka kot nou anmenn let kot zot, kot sa lakaz ki nou'n donn zot, zot pa turn up, nou bezwen kriy zot lo radyo. Si zot vini, zot fer en laranzman, nou OK. Me selman i annan kliyan ki still zot, zot pa le peye, la nou napa swa, OK? I annan en komite ki nou'n kree depi lannen pase, Debt Recovery Committee. So, sa i bann dimoun internal, nou annan nou bann reprezantan legal, bann reprezantan finans, mwan menm mwan, nou zwenn, nou regard sa bann case, OK? Bann case i ganny prezante, ki kantite letan dimoun pa pe peye, la prezan, a sa pwen, zot file i ganny anvoye kot mwan, OK? Pour aksyon legal, OK? La, ler in ariv koumsa la, nou'n fer tou, nou pa pe ganny sa dimoun. A dernyen repriz, mwan osi, nou sey rod li ankor, OK? I annan ka zot vini, donn zot en apwentman pour vin war CEO, ki nou eksplik zot, nou dir li, la ou ka la, i pe al legal, fodre ou fer en laranzman peyman, fodre ou vin pey sa lakaz. Nou eksplik zot bann difikilte, me selman si still zot pa onor zot parol ki zot donn nou, nou napa swa. Dernyen opsyon, nou bezwen anvoy zot ka legal. Dan sa 16 ka ki zot in gannyen depi konmansman lannen, i annan ki zot in aktyelman fini met deor? Nou annan en ka ki nou'n met deor an Avril sa lannen, wi. Case li, i pa neseserman sa lannen, i depi lannen pase nou'n ganny son ruling, son bann keksoz, me selman dan lamazorite ka, mon pou dir ou, 99% ka ki nou annan pour ganny met deor la, bann dimoun, zot pa ale zot. Ler lakour in donn zot sa 3 mwan pour zot sorti, zot pa ale, zot pou kontinyen reste avek lide ki korporasyon pa pou met zot deor, ou konpran? Be alafen di zour, nou prezan ki nou bezwen, atraver nou avoka, nou apply ek lakour, ki la nou ganny lisye ki bezwen met zot deor. Me selman tandans ki zot remarke, i bann ka ki parey nou pou dir ki genuine, ki fer sans, ki vre sa dimoun i pa pe kapab peye, oubyen dan sa bann 16 ka ki zot in resevwar la, i zis bann dimoun ki pa enterese, ki pa anvi onor bann lagreman? Ki tandans zot pe remarke? Laplipar ka ki ariv lo sa zenstans legal la, i bann dimoun ki zis zot bann move peyer ou pou kapab mete. Ou konpran mwan? Akoz ou ganny en opsyon. Ou ganny en opsyon, me selman malgre, parey mon'n dir ou, bann difikilte ki annan, bann konstrent finansyel, i annan bann lezot lazans kot bann dimoun i kapab ale pour fer en laranzman pour zot vini. Apre, si ou pou get nou bann kou lakaz, ok? Lakaz, si ou pe lwe, maksimonm ki ou peye i 1000 roupi. Si ou pe aste, i annan diferan pri, baze lo pri lakaz, bann lakaz ki pe fer ozordi i varye, pri pe ogmante en pti pe, an vi ki grander lakaz osi nou pe ogmante, i kapab pe tonm ant 3000 a 4000 roupi. Prezan si en dimoun in ganny pour li aste son lakaz, be selman i pa kapab afford, nou pare pour nou met li lo en lagreman lwe ziska ler son sitiasyon finansyel i ava amelyore, kekfwa manrmay i ava pli gran. So, nou war 1000 roupi i rezonnab, ou pe ganny en trwa pour ou reste, sa landrwa i pour PMC, pa pour ou bezwen peye pour sa servis. Akoz nou osi nou annan bann kou, bann kou loperasyon ki nou bezwen peye, e nou income, nou rely neseserman lo peyman lakaz pour nou kapab fonksyonnen. Nou pe met lanfaz lo pa pey lakaz. Selman i annan sa bann lezot kote nwizans, sa bann dimoun ki fer tapaz tou lazournen dan lakaz, ki i annan bann ka kont zot, bann lezot nwizans, petet trafik drog dan bann apartman ki deroule. Akoz zot pe met lanfaz lo pa peye, me selman sa bann lezot, kekfwa nou pe dir zot en pti pe slack lo la? Lanfaz i lo tou keksoz li. Zis selman dan lepase, PMC in en pe lenient, mon kapab dir. Sirtou, mon pou dir ou dan ka drog. Ok? Parey drog, si en dimoun ti ganny trape ek drog dan lakaz, i al fer son letan prizon, apre i tournen, i tourn dan sa menm lakaz. Be nou la, nou pran en lot lapros. Si en dimoun i ganny konvikte, ki'n ganny drog dan lakaz, ok, dan ou lakaz, lagreman ti lo ou. Kantmenm ou zanfan ki pe fer, ou partner ki pe fer, ou la, ou konnen, ou okouran, i en nwizans lo estate, pe afekte lezot dimoun, ou bezwen edik ou zanfan, edik ou partner, akoz demen nou konn ou. I annan bann ka, si konsern i vin kot nou, e nou kekfwa nou'n fer nou vizit, ouswa konsern i kantite ki tou dimoun pe fer konsern kot en sel landrwa, nou pou kriy sa dimoun, nou pou koz avek li, ok? Nou pou met sa bann konsern devan li. Ou konpran mwan? Be selman, nou travay avek lazans, parey ANB, tou bann lazans konsernen, ok? So, once la ozordi, drog pe ganny trape dan lakaz en dimoun, dan enn bann lakaz PMC, ok, nou ganny nou rapor, ki nou osi prezant, demen nou kapab bouze avek nou case. Si sa dimoun i ganny konvikte, ou lagreman ti dir pa fer drog dan lakaz, nou osi nou bezwen bouze avek en ka eviksyon pour nou deter bann nwizans parey. Lo kote bann lezot disturbance parey tapaz, i annan ka dan lepase ki'n ganny mete, bann ka antisosyal. Sa in ganny mete konzwentman avek lapolis. Be selman sa bann ka, li, difikilte ki nou gannyen avek bann kliyan, zot pa toultan pare pour vin devan pour konman witness, konmsi pour donn levidans. Ok? Akoz bann ka ki nou'n annan, parey lannen pase ti annan enn ki nou ti ganny ruling ladan, nou'n annan at least trwa dimoun i vini, zot donn zot levidans, konpran? Akoz nou, nou pa pe reste lo estate nou. Kot lakour, nou pa pe kapab donn sa levidans pour zot dan zot plas, konpran? So la nou demann avek bann dimoun pour korpore. Si ou pe ganny afekte avek en dimoun ki pe fer nwizans, zot bezwen team up pour nou kapab, nou osi bouze avek en ka. I annan bann ka antisosyal osi. Ordinerman, bann ka dan lepase, sa bann dimoun i ganny en kosyon 2 an, ki zot pa sipoze fer nwizans, sa lakour ki deside, ok? Be prezan, si zot kontinyen, nou annan en case la ongoing, ki en dimoun in kontinyen malgre lo kosyon, ki nou prezan nou'n mete, nou ava esper rezilta. Retourn ankor lo sa kote peyman, bann dimoun ki pa pe pey zot lakaz, zot apartman. I annan lagreman letan ou donn zot sa kontra ki zot sinyen. I zis dir ou koumsa, be ou bezwen peye tou le mwan. Konmsi letan ou pou get sa lagreman, ou a dir li menm li pa tro for. Ou pa krwar petet la i annan serten mankman ki, wi, ou'n dir mon peye, me selman ou a dir napa nanryen ki vin avek, ki fors mwan pour peye, mon kapab mank en mwan, mon kapab mank de mwan. Zot santi zot lagreman i ase for? Lo nou kote, nou pe revwar nou lagreman, nou'n deza donn nou avoka, nou annan bann landrwa, bann lezot keksoz ki nou le enkli ladan. Sa nou pe travay lo la pour fer li en pti pe pli morde, ou kapab dir. Be selman still ozordi, en lagreman i binding li. Ok? Ou dan en lakaz, ou konnen sa lakaz i pa pour ou. Ok? Si ou pe aste, zanmen sa lakaz pou ganny transfer lo ou si ou pa ankor fini peye. Ou bezwen fini pey li. Kantmenm ou pe lwe en nenport lakaz, kantmenm ti pou prive, ou bezwen pey sa lakaz. Ou konpran? Ou bezwen peye. Ou pa kapab reste dan en lakaz, ou pa peye. So, otomatikman, nou bezwen pran ka avek ou. I pli fasil pour nou bouz avek sa bann ka, akoz sa nou annan tou levidans, statement en dimoun in kapab reste dan en lakaz 5 an, depi ler in antre, in konmans peye, apre i pa'n peye. Sa i pli fasil pour nou. Wi. Ler mon pe get bann ka sa lannen, ou dir i annan 16 ki, i annan ki petet depi lannen avan, me selman zot in travay lo 16. Dernyen fwa ki mon ti vwar ti annan ka ti an 2013, ti annan 17. Apre sa, ou a dir nou pa'n vwar nanryen, nou pa'n tann nanryen lo bann dimoun ki ganny met deor an 2013 ziska lafen 2018. Eski sa i en lendikasyon ki ti napa move peyer, oubyen lo zot kote, zot pa ti pe fer okenn travay dan sa laliny, zot ti pe les, konmsi sa latitid laisser-faire, les bann dimoun get away with murder, parey nou dir? Travay lo kote arrears dimoun ki pa pe peye la, i toulezour, ok? Toultan pou annan. Nou pa'n zanmen annan en letan kot nou napa. Toultan i pou annan, e anmezir nou ganny plis lakaz, i ogmante osi. Ok? Travay i toulezour, kot bann staff pe fer sa bann travay avek bann dimoun, ki zot pe dokimante, parey mon'n eksplik ou tou bann mezir ki nou pe pran. Travay i la, kekfwa mon pa kapab tro dir ou ki mannyer ki nou pa'n bouze avek bann ka, kekfwa nou'n en pti pe lenient, ok, be selman depi ler nou'n vini, enn bann konsern finansyel pour nou, se sa gro arrears ki annan dan nou kont. So nou bezwen prezan de nouvo vin avek bann nouvo fason pour nou kapab travay avek sa. E sa Debt Recovery Committee, li in ganny kree lannen pase, ki prezan ki nou fer. Ki ou fer avek en dimoun ki ou'n travay ek li, ou'n fer tou, still i pa pe tande. Nou bezwen bouz legal. E ler in ariv legal laba, nou napa lot opsyon. Konpran? E la nou pe koz sa 35 milyon arrears. Be ou'n met li deor, ki mannyer i pou pey ou prezan? I pou pli pa santi li oblize prezan si ou'n met li deor? Definitivman. Sa bann lord lakour ki nou pe gannyen, i donn zot 3 mwan pour sorti. Apre, i osi dir ou, ou bezwen pey sa arrears, lakantite ki i ete, si 80 000 roupi, whatever. Sa bann dimoun, ordinerman, dan mazorite ka, zot pa tourn ek sa lakle. Zot pa pe vini pour vin rann ou sa lakle, malgre i annan sa lord lakour. Akoz zot krwar still zot pa pe pran keksoz serye. Ok? E la nou, nou bezwen, atraver nou avoka, nou fer demann, ler son letan in pase, nou fer demann, e la nou ganny lasistans avek lisye, i vini, tir sa dimoun, i met deor, nou blok nou lakaz, nou pran, nou renovate, en lot dimoun i ganny asiste ki bezwen. I pa fasil pour sa bann dimoun retournen pour vin fer sa peyman. Zot napa en motivasyon, zot pa dan lakaz parey ou dir. I annan dimoun ki nou'n deryer zot, nou annan la, kekfwa ki'n fer en laranzman, i annan ki vini on and off, i met en pti larzan, me selman nou, nou kapab touzour apply avek lakour pour fer zot pey nou. I annan en ka ki mon pou mazinen dan lepase ki mon'n war, kot nou ti kase, lakour ti sezi en loto, ki lakour ti vann, nou ti vann atraver lakour, nou ti ganny nou larzan. So, still, malgre ou'n sorti dan lakaz, i annan fason pour nou rekouver sa bann larzan. Selman parey ou'n dir, en dimoun i pa pou motive pour li vin pey ou, in fini sorti. Dan sa 35 milyon roupi arrears, i reflekte konbyen propriyete? Nou annan 1328 dimoun ki dan arrears, ladan i annan 529 dimoun ki pe lwe, e sa balans apepre 800 zot, zot pe aste zot lakaz. Dan sa apepre 35 milyon, en bon pe sa bann arrears i date kantite letan pase. I annan dimoun ki kekfwa in mor, la nou fer le neseser, nou anmenn bann ka devan board pour write off. I annan, parey nou'n dir, bann lakaz ki'n fini ganny pran, ki la osi, parey mon'n eksplike, nou fer le neseser pour reanmas sa larzan. Apre i annan, malgre i dan arrears, in fer laranzman pour peye, i annan osi ki pou tonm ladan, anmezir ki zot a fini peye, zot ava sorti. Se pa parey ou pe dir, i travay difisil pour kapab rekiper tou sa larzan, i arive ki i annan en gran konponan sa 35 milyon ki zot pa pou zanmen kapab ranmase. Bann ki nou pa pou kapab zanmen ranmase, nou pou bezwen write off. Selman write off ki nou pe fer la, i dan ka kot bann dimoun in mor, ni zot fanmir pa'n benefisye ek sa lakaz, sa lakaz in ganny pran, in ganny donn avek en lot dimoun. Write off pa zis fer koumsa. Ou konpran mwan? Nou, nou pou bezwen pas dan tou mezir, al ankour, fer sa ki nou bezwen fer pour nou rekouver sa bann larzan. Sa bann dimoun, si zot ankor la, zot bezwen pey zot det. Malgre zot nepli dan lakaz, zot dwa lakonpannyen en det. Yes. Avan bann dimoun, zot pe aktyelman remet lakle avek en dimoun. Eski nou konnen letan ou al pran en loan labank, labank i gete si ou en move peyer dan lepase ki mannyer ou'n ete, avan i konsider ou konman en kliyan. Zot fer en pti pe sa bann travay, sa bann legzersis pour gete, pour dir be gete, sa enn i meet bann kriter, i zwenn bann kriter pour li kapab pey nou lakaz. Zot fer sa? Tou lakaz ki pe donnen kot PMC, parey nou konnen, i bann social housing, ok? I annan bann lezot kriter ki ganny met an ze, ou napa landrwa reste, ou pe dormi dan salon, bann diferan kriter ki antre, ok? Lo kote finansyel, zot regarde sa dimoun i dan lanplwa. Me selman malgre sa dimoun i pa dan en lanplwa formel ouswa i pou gannyen son lakaz. Konpran? Prezan i depan lo sa dimoun. I depan lo sa dimoun, ou'n siny lagreman, from the start, keksoz i konmans byen li. Akoz mazorite nou stress lo tir lo saler, tir labank. Apre dan semen, si sa dimoun i kite travay en landrwa, ouswa si i ti pe pey cash, pour konmanse, tou dimoun i kontan, in gannyen at the start, i pou peye. Ou konpran? Wi, nou pa as strict as labank, me selman nou mete mezir pour ki nou kapab anmas sa bann larzan. Ou'n koz lo sa konponan sosyal, nou konnen social housing, e an menm tan nou pe dir nou pe al met sa bann dimoun deor. Li menm li la, i pa vin en lot problenm sosyal, ki ou komanter lo la? Ler nou pe met dimoun deor, nou'n ariv sa pwen pour met dimoun deor la, i dernyen opsyon, ok? Nou'n fer tou avek sa dimoun, menm ler ou case in al legal la, i annan ka kot nou kapab tonm lo en lagreman laba devan lakour, nou pou pey tan tou le mwan, ok? En dimoun ler i pe ganny met deor, i pa le ed son lekor, akoz i annan bann lezot lazans ki pou ed en dimoun ki dan en ka sosyal. Apre, mon le fer resorti ki nou travay avek bann lezot lotorite, distrik, social worker, tou bann dimoun, ou konpran? Sa en pti pe mon komanter. Selman dan lepase, in annan komanter, in annan kritik lo zot lorganizasyon, konmkwa zot fer faver. Parti pa peye, be selman parti konekte avek Manmzel Antat, son zanmi, son dalon, parti pa pou peye. In annan sa bann kritik dan lepase. Ki ou pou dir la an se moman? Eski zot sever, zot serye avek tou dimoun, tou dimoun i ganny trete parey, oubyen zot fer faver? Ozordi nou pe regard tou case, tou case, regardless. Nou pa pe get nanryen, nou pe get nou repeyman, nou pe gete si ou pe fer nwizans parey mon dir ou, si nou annan dimoun ki pe pare, nou pa pe get okenn lot keksoz nou. I annan osi kritik dan bann letan eleksyon, kekfwa dimoun i dir ou konnen, i annan serten dimoun ki pou enterfer avek bann antite gouvernman, parey PMC pou dir, be, la eleksyon pe arive, entel, kekfwa i en pe an retar, nou fer faver pour li. I annan lenterferans dan ou travay dan sa bann laliny, mon konnen ou fek rantre, ou pe al ganny 2 an la, me selman eski ou santi i annan serten lenterferans ki pou al dan tandans politik, bann konplent ki nou konnen dan lepase, bokou dimoun in fer? Nou ki nou fer parti, nou bezwen regard nou menm nou, as antite. Nou pa kapab get politik la. Nou pa vin fer politik dan travay. Ok? Nou annan internal auditor ki deryer nou. Nou bezwen raport avek PEMC. Nou bezwen raport avek FPAC. So nou, nou bezwen fer sir ki nou keksoz i annord. Nou pa kapab get kouler politik en dimoun. Nou, nou bezwen fer sir nou anmas sa bann larzan pour nou loperasyon kapab bouze. Ou konpran? Nou ava ekout en dimoun, si vreman sa dimoun i vini fer en laranzman, ok? Si en DA in call, be selman sa dimoun i vini fer en laranzman. La nou ava konpran, ou bezwen pas atraver the process, nou pa pou kapab zis ekoute, akoz en dimoun i siport tel parti, i pa pou peye, i pa pou marse koumsa. Si in annan sa dan lepase, ozordi nou pa pe travay koumsa. Konbyen peryod letan, konbyen dele letan eski PMC in donn son lekor pour kapab rekiper sa 35 milyon roupi? Nou pa kapab met en dele letan avek sa travay ki nou pe fer. Lannen pase, lo debt recovery, nou'n regard 63 ka, i annan ki'n fer laranzman, i annan ki nou'n anmenn legal. So, anmezir nou travay i kontinyen toulezour, nou bi se redwir sa 35 milyon. Parey mon'n eksplike, i annan sa bann arrears ki dat en kantite letan pase. So, i pou pran nou en pe letan, me selman nou bi se ki alafen di zour, sa bann arrears i redwir. Me selman nou arrears, nou pa le li i redwir atraver met dimoun deor. Nou pa dan biznes met dimoun deor nou. Nou dan biznes zer lakaz e nou bi se anmas sa bann larzan. Si en dimoun i vini fer son laranzman, keksoz i kontinyen. Zot dan demars, prosedir pour zot revwar zot lagreman pour fer li en pti pe pli morde, parey nou dir, i annan sa bann konponan trafik drog, bann lezot laspe ki pe rantre ladan. Akoz zot pe revwar sa lagreman, e ki mannyer zot pe fer li vin pli for? OK. I annan bann kondisyon, parey si nou pou koz lo kote maintenance, ti napa, pa ti spesifye bann responsabilite maintenance, ki ozordi nou vwar dimoun i le, malgre i pe aste en lakaz, PMC i fer tou maintenance pour li. So nou le fer antre sa bann keksoz. OK? I annan bann lezot clause, parey drog. Drog i ti deza dan lagreman. I dir ou pa fer drog dan lakaz. Selman i pa dir ou si ou fer drog ki pou arive avek ou. Si ou ganny trape ek drog ki pou arive avek ou. Sa i pa anpes nou ozordi bouze avek nou bann case, me selman nou le fer li pli kler dan nou lagreman. Parey ou'n dir mwan, si ou pa pey lakaz, i pa dir ou ki pou arive. Ozordi nou pe kapab bouze avek nou bann case. Selman nou le ki dimoun i konpran byen tou sa bann disturbance, bann nwizans ki zot bezwen respekte pour nou fer li en pe pli serye. Ou annan resours pour fer tou sa la? Wi, nou outsource nou bann avoka, nou annan nou bann avoka ki lo retainer avek nou, ki ed nou, nou annan nou bann travayer toulezour, nou annan en seksyon legal. So, pour le moman nou OK, si nou vwar nesesite, anmezir ki nou ganny plis lakaz, nou ava organize. E an se moman, zot pe zer apepre 5500 lakaz. An term reveni, konbyen eski sa pe anmennen? Nou pe ganny nou apepre 80 milyon roupi par lannen, sa ki nou pe anmase. I en sif ki soutenab? Pour le moman, nou OK, be selman i enportan ki bann dimoun i peye sa lakaz. Akoz nou bezwen sa cash flow, ou konpran? Nou bezwen sa cash flow, e lo lot kote, ler dimoun pa pey lakaz, sa resours ki nou bezwen mete, OK, staff, pour al anmenn sa bann let kot zot, pour al met mesaz lo radyo, konmsi i koute tou sa la, konpran? Apre pour nou kapab pey nou bann expenses, i enportan ki zot fer sa bann peyman. E de plis, ler nou pe al legal, i annan bann kou ki vin avek. Ou konpran? Apard bann dimoun ki zot pa pe pey zot rent, letan zot pe lwe lakaz, i annan bann dimoun osi ki pe reste dan bann lakaz PMC ilegalman. Ki arive sa? Ki bann ka ki zot pe gannyen? Zisteman, sa osi, si en dimoun pe reste dan nou lakaz ilegalman, napa negosyasyon. OK? I arive, ki fason ki sa i arive, bann dimoun, i annan dimoun i mor, fanmir i pran lakle, i donn en lot dimoun sa lakaz, sirtou bann lakaz ki pe lwe. Nou ava konpran, en lakaz ki pe aste, en manman in mor, otomatikman bann zanfan i a vini, nou a fer le neseser. En lakaz ki ti pe lwe, ki pour PMC. Si ti annan dimoun pe reste dan sa lakaz, i OK, zot a vini, nou a fer le neseser. Be selman ou pa kapab zis pran sa lakle, donn en nenport lot dimoun, zis i vini, i antre dan sa lakaz. OK? Apre, nou annan bann ka kot bann dimoun pe lwe lakaz ki zot in ganny ek gouvernman. Sa, nou pa aksepte. Ou kapab selman lwe ou lakaz si ou'n fini peye. Nou pa ankouraze osi, akoz ou ti ganny en lakaz, akoz ou ti dan en bezwen. Si ou pe lwe ou lakaz, otomatikman ou pe al met en sitiasyon overcrowded dan en lot landrwa. Ou konpran? So, nou pa ankouraze. Nou ankouraz bann dimoun, si zot pe lwe en lakaz, lwe en estate, get byen avek sa dimoun si in fini peye, akoz demen zot, zot pou dan en difikilte, e sa dimoun osi pou dan en difikilte. I annan lakaz ki nou'n pran, dimoun malgre ou ti pe aste, dan lagreman i kler, ou sipoze reste ou ek ou fanmir, pa pou lwe. I annan bann ka ki nou'n pran dan lepase, e bann lakaz ki pe lwe osi. So la, toulede i ganny met dan difikilte. Nou annan en case la aktyelman ki nou'n fini ganny ruling pour eviction, kot en dimoun in antre ilegal dan nou lakaz. OK? Sa, desito ki ariv son letan, nou pou bezwen action lo la. Akoz nou le osi dekouraze sa bann practice parey. Me selman si zot ti pe fer swivi, zot ti pou konnen pour dir, be, entel in mor, prezan son lakaz i vid, prezan PMC i antre. Zot pa okouran ki arive avek zot bann lakaz? Eski zot konnen, zot konsyan ki pe arive? Nou pe koz 5000 e kek dimoun, unless nou ganny lenformasyon, i pa sitan fasil. Ozordi, i ase fasil, li. Dan lepase, in annan en kantite dimoun in mor, lot in antre, ou pa'n konnen. OK? Ozordi, i ase fasil. Me selman la sa, nou annan en ka la ki aktyelman, konman sa dimoun in mor, nou'n okouran, nou'n koz avek manm fanmir pour retourn lakle, in pas par deryer, i donn lot dimoun. So, i annan tou sa bann kalite trik ki dimoun i fer. Ouswa en dimoun, parey sa lot ka ki nou annan, en dimoun i pe sorti, i pe al reste en lot landrwa, i pa vin rann sa lakle. Ou konpran? I pran en lot son manm fanmir ki pa ti reste la, ti reste an deor, i vin ladan. E nou, nou ganny sa bann lenformasyon. Akoz parey mon pou dir ou, nou annan 125 estate. Ou konpran? E ler pour ou pas, ou pa pou pas kot sa bann lakaz dimoun toulezour pour ou ganny sa bann lenformasyon. Me selman desito ki nou ganny sa bann lenformasyon, sa bann dimoun i dan en difikilte. OK. Zisteman, eski zot fer serten ledikasyon, serten sansibilizasyon, akoz vi serten problenm ki ou pe soulve la, i donn lenpresyon ki dimoun pa konpran, pa konsyan zot responsabilite anver PMC? Ledikasyon nou fer, OK, i annan bann meeting ki nou al fer lo bann estate. Lannen pase nou'n fer 10 meeting, sa lannen tousel nou'n fini fer plis ki 10 meeting, avek letan ki pe ale la, nou a fer ankor en pe dan bann landrwa kot nou pe rankontre bann problenm. I annan bann spot ki nou'n fini fer filming ki nou'n konmans pase, sirtou sa enn premye ki nou'n pe pase i lo sitiasyon repeyman, OK. Apre bann dimoun, nou advise zot, toulezour nou annan staff, kliyan i vini, nou annan bann staff ki al lo estate, nou advise zot. I zis annan bann dimoun ki tonm dan difikilte, i zis bann dimoun kekfwa ki pa pe le ekoute, konmsi ki persiste en pti pe, ki toultan krwar ki zot kapab kas lalwa, bend the rules en pti git. Sa difikilte. E petet ki mesaz pour nou terminen, ki ou pou dir avek bann tenant, bann dimoun ki annan propriyete PMC? Wi, bann dimoun, zot in pas dan en kantite difikilte pour ganny zot landrwa. Parey nou konnen, demann i bokou, lakaz napa bokou, zot in sanse, zot in gannyen, i annan zot kanmarad ki pe espere. Ler zot in ganny sa lakaz, OK, i annan en lagreman ki zot in sinyen. Respekte zot lagreman, fer zot repeyman, viv byen antre zot, pa bezwen anmenn bann laspe negativ lo estate. Viv byen, an bon vwazinaz, e la zot pa pou tonm dan okenn difikilte avek nou. Mersi bokou, Manmzel Antat. Byen apresye ki ou'n fer letan pour vin lo plato Tet a Tet pour koz en pti pe lo bann defi ki zot pe fer fas avek, e byensir kwa ki zot pe fer pour zot kapab rekiper bokou larzan, parey nou'n dir, ki zot annan an aryeraz avek zot bann kliyan. Mersi. E vwala, se la osi ki nou Tet a Tet i terminen pour ozordi. Mon ava dir ou en tre gran mersi ou ki'n fer letan pour ekout nou. E byensir, gard randevou semenn prosenn menm ler pour en lot progranm. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.